mabbaca dongi, engka gaga ipalenna. Iya ko makkedai, iya anrewe nassabari weddingnga salama, itu keliru. Tapi kalau makanan itu untuk dipersiapkan lokko tamue, kemudian kita berdoa, mudah-mudahan Allah menerima doanya. Itu adalah masalah doa, beda masalah makan. Tapi iya ko igettangi lokko tauhid e, iya berarti makanan itu sebagai sesajen. Mancaji musyrik. Cedde bawang lesse. Ah, iyanatu namega mabbaca doang, haram. Betul. Maega to? Baca doa, haram. Mega. Mappacci ko engka botting, haram. Padahal Imam Syafi'i mengatakan, "Al-adatu muhakkamah." Iyatu adae, narekko de to gaga hukum agama larangi, maka dia bisa menjadi hukum. Narekko nangga baik masyarakat, maka itu baik menurut agama. Bayangkan, Pak. Itu al-adatu muhakkamah. Jaji, iya ko engka budayata, Bu, tradisitta, termasuk tradisi maulid, nasaba baik, tidak ada larangan dalam agama, silahkan lakukan. Makkomi tu. Ah, iya ko tapahanni, dena namagampang, de to kena salah, de to kena haram, de to kena madosa, ah, ini jadi masalah. Nah, ini penting. Makanya, ini penting saya wasiatkan. Jadi, mesti ibage memang kedudukanna.